Bible tiem ding ruok hi chu ei hau a, a na chu a rengin tiem loin ei fe dungzuiin tiem ei ta. Pathien kuoma lawmthu hang hril ka tih. Lalpa, vawizan i kohranhai lai ka hang ngir el thei hi ropui ka ti a, chu bakah i rawng ka bawlpui kan renga sin inrimna le iengkima hming ṭhatna hming sietna khawma i zara kan lo thawpuihai, i Pu Dolensung khawm kohran upa ni bakah i rawngbawl dinga vawisun khan hang umhai khawm kha ropui ka ti a. James khawm Lalpa, a fe ngai nawna, hmu ngai nawna rama rawngbawl dingin a fe dinghai inthla zan ka tuok bawk a. Ram tin ram tang ngaituo chun khawsawt um ka ti hlak. Nisienlakhawm Lalpa, vawizan ni hin an fena le an umna tinrenga nangin umpui zing la. Kei khawm hi taka i rawngbawl dinga ka ngir hi mi umpui nawk la. I thutak kan tiem ding le kan la hril ding hi a tharin mal mi sawm pek rawh. Lalpa Isu hmingin kan hni che. Amen. Sakhuo dang le eini Pathien thu a danglamna chu, ieng am a na ei Bible-in a um ding a ti. Thuhril thiemna khawm um a ta, thuhril thiem khawm ei ngaisang. Thuhril theina khawm hi um ta naw ding nakie le. Sukdam theina mak dei dei te am um ta naw vawng ding. A um ding pa, ringna ei ti khawm um ta naw ding a na ti ni. A le iem a na um dei ti chu, hmangaina chau um ding chu chu. Vawisuna eini laia ropui tak Pathienin chu hmangaina leia chu van khawpui hung maksan a, a lalṭhungpha maksan a, riengvaihai kuoma hung piengna chu hmangaina a nih. Chu hmangaina chu a nih. Sakhuo danghai chun Pathien an biek a chu, midanghai va hmangaina an nei nawh. Efesi kohran kuoma chun Paulan, "I hmangaina hmasa tak kha i lo theinghil an tah," a lo ti a nih. Awle, hun sien la, vawizana ka hril naw. Galati bung 1 bung 2 kha zuk hril ka ta, lo ngai inla. Paula a hung piengthar zoa chanchin a hrilna chun, chuongchun kum 3 an voi hnungin inchuktirhai hmu dingin Jerusalem-a ka hang fe a, a ti a nih. Lalpa Isu Krista unaupa Jakob ti naw chu midang tukhawm ka hmu nawh, a ti a nih. Chun bung 2-na kha ei zuk en leh, chuongchun kum 14 an voi hnungin Barnaba le Jerusalem-a ka fe nawk a, a ti a nih. Chutaka an lo hril chu, kohranhai sukdudatu pa khan chanchin ṭha a hril ta ti chu an hriet a, ti chau an hriet a nih. Chun bana an i ruothai, a tawp tieng khan, bung 2-na tawp tieng khan, bana an i ruothai, Jakob, Johan, Kifa a ti po le Peter tina ni la. Kifa a ni, bana an i ruothai chun, Pathien lunginsietna keima kuoma inkawltir ti tak kha nih. Inkawltir a nih ti an hrietin, rawngbawlna kut chang tieng an mi pek ta a. Iem a hril a, pasiehai chau kan hriet an nuom. Chu chu kei khawma thaw ka tum a nih. I am also forward, a ti le. Chutaka chun ordination ei ti ding am a ni, an inchibai a. Chu inthok chun Paulan, kei chu Gentile hai laia fe dingin, Peter hai chu sertanhai laia fe dingin, rawngbawlna kut an inpek ta a nih. Awle, chu hma chun Paula piengtharna hi, Thilthawhai bung 9-na kha ei tiem chun, mi piengthar anga piengthar khawm an naw nih. Nisa neka va lem varin a mi khaw a nih, a ti a. A testimony Thilthawhai bung 22 khan a hril a. Chun bung 26-a khan Festa le Agrippa hmaa a hril a. I thiemna thu hril rawh an ti zatin a thiemna thu a hril ngai nawh. A piengtharna thu kha hril hlak. Amiruokchu Paula hin bung 1-na Galati khan tirko a lo nihai kawla khawm rawn loin fe loin Arabia thlalera ka fe ta lem a ti. A piengthar zoin Arabia thlalera ka fe ta. Kum 3 an voi hnungin ka hung a Jerusalem a ti. Hi takin Paula hin iemani aw a hang thaw ti hi New Testament theology ei tihai bik takin Pauline theology hai hin an sut a nih. Brian Wintle khu UBS principal khawm a ṭhang a, keini kan zu inchuk lai khawm khan New Testament hi a lak a, Pauline theology hi a lak a nih. Ama hrila chun hieng hin a ti a nih. Paula kha khuoa sawn lut rawh, i thaw ding tak hril an ti che a ti. Reflection of his conversion. A piengtharna kha ngaituo lena le thlirkirna neiin Arabia thlaler hin a fe a nih ti a ti a nih. Khataka inthawk an hung confirm ta ni chu ti. Chuleiin chun a thaw ding tak kha a hung hriet dawk ta a. Chutaka chun ama thu thua ram tin ram tanga hlan kawl lawk loin rawngbawltu lo mi thlahai kawla khan hang in report a. E, an dik a nih ama hen ti phingin rawngbawlna kut chang tieng an mi pek ta ti. Awle, vawizana chu chu ka zuk hrilna san chu iem a na Paula hin first rawngbawlna kut chang tienga an pek hmasa tak chu pasiehai kan hriet an nuom. Kan hriet ti hi hriet mei mei ni loin concern, kan ngaisak an nuom a nih ti a nih. Chuleiin chun vawizana ka thuhril ding hi Pathien ropuinain kum 40 vel hi tirko sin Lalpa zar le kohran zarin ka thaw ta a chu. Iemani chena inthawkin vawizana ka thuhril ding hi ka lungril a tawk em em a. Thuhriltu tam takin ei lungril tawk rak lo khawm ei hril rawn el. Lalpan a thu malsawm raw se, ei ta se ei hriet fuk ta naw khawm a tam a nih. A hung inṭanna kan thu, iem a na Paula'n chu chu thaw ka tum a nih, Hmar ṭawngin a ti kha. Vawisun nia ei rawngbawlna le ei ram hin ang en inla. Tuhai hi kohranin ei ngaisak a, tuhai hi ngaisak loin an um a ti hi kohranin ei thlir let a ṭul an ta. Ka hril ve a, ei unauhaiin Sunday school an thaw a. Superintendent-in hun ang hawng a le pa pakhat a ngir a. Question intak deu hei indon a ni awm a. Superintendent khan a don thei naw a. Anni ti ten mi hril dan dan ka hril a nih. Kum 1 fak ding nei nawhai khan kohrana iengkhawm hril thei naw ti ni a ti chu. A kar nawkin ama bawk kha ngir nawk a. Ṭin 50 neihaiin hril ding nei kan ti ti chu. En ro, vawisun hai kohran. Isu hun laia kohran kha zuk ngaituo, kohran naw naw, it's not kohran. Synagogue an inkhawmna kha en ro. An khawmhai kha tuhai am an na, Sanhedrin-hai, Sanhedrin-hai, Pharisai dan thiemhai, scribe lekha ziektuhai, mi fel tangkawng ruol inkhawm an ni kha. Pawl tienga umhai chu Mosie dan zawm naw lunga deng hlum ding an ni chu ti. Vawisun khawm ei kohran en inla. Tuhai am an na kohran ei nei ti chun. Mi suol le zu rui le min ei ngai ngai nawhai khu tuol an um zo a, a va ngaisak khawm um chuong ta naw. Eini rawi a fel le fel inngaisak amanih, synagogue inkhawm ei ang ta khawp el. Ei ti ding am a nih? Dogmatic takin a ni chu ka zuk ti nuom naw. Paula'n a rawngbawlna hin pasie kan hriet an nuom a nih. Chu ngei chu thaw kan tum a nih. A le thuthlung hluia khan iengtin am Pathienin Israelhai a ta. Deuteronomy kha zuk tiem inla. Kanaan ram in va tlung pha chun an thaw ding fel tak a nih. Levi chihai ngaisak ro. Ieng leia number one-a Levi chi ngaisak ro a ti? Ram an insem lai khan a bawm zawn an ni kha te, Levi chai kha. Bawm an zawn a, Jordan vadung a kang a, anni kha thiempu hmasa an ṭhang a nih. Ana chu ram an hang insem khan Levihai khan chan an nei nawh. An sem, an sem, an sem zo der. Phing chun Joshua-in iem a ta? Levihai kha, Lalpa in Pathien hi in rochan a nih. Chuleiin Kanaan ram in tlung pha chun Levi chihai chu in ngaisak ding a nih. Deuteronomy bung 20-na. Chun an ngaisak nawk ding a ti chu pasie le meithai le ramdang mi. Chu chu in ngaisak ding a nih. Mizoram chu kohran upa kai ding chun chu officer naw chun kai thei ta naw an ti chu. Engineering zing upa thlang den ni chun Inrinni kuoin hnatlang an lo ta, ka lo a hung hlaw ro an ta, nupui po po kui a hawnin a ṭhuoi a. Zan tieng 500 seng a pek chu zinga chu chu two third chau a hmu naw an ti chu. Nuhmei po po chu 100% a hmu ni chu. Keiin ka hriet a, ka hril a nih. Vawisuna ei buoipui, vawisuna ka thuhril ang khan. Serving thaw nuom lo, ruling ringawt nuom ei ni chun leadership a fail a nih. Chuleiin kohranin tu am ei ngaisak a, vawisun hin tu ngaituo ta u. Hieng a ziek a nih Bible chun. In loa bu chu in sik a, buphal chu in inkhawm ṭhel chun in lak nawk ding a ni nawh. Ramdang mihai dam, pa nei lohai dam, meithaihai ta ding a nih. Chuong naw chun Lalpa in Pathien chun in kut suok po poa mal a sawm ding cheu a nih. Bu in sik pha buphal chu in inkhawm ṭhel a um a ni chun va la nawk ta naw ro. Ku chu ni chu ti Ruthi khawma Boaz loa buphal an rut ṭhelhai a va inkhawm a nih. Meithai le pasiehai ta ding a ni kha kha. Vawisun hin ei kohran hin a bikin exclusively Aisai kohran zuk ti ka ti. Tuhaiin am ei kohran ei lungril a tawk tak a? Pa pakhatin kei chu Lalpan ka rawngbawlna dingin meithaihai mi kan rawh tiin a ta. Ana chu hmel ṭha ṭha kan an ti chu. Chu chun nuisan den le awm an nawm. Hmel sie nek chun hmel ṭha chun hoi chu teh. Awm a nih. A kan a kan phawt phawt le ṭha ni. Ngai ro le an ti nawk a nih. In olive thing chu in vuokin amanih a kauhai chu in vuok a, a ra lak in tum a, in vuok a, in sawi ding a ni chun. Voi hni bak in sawi ding a ni nawh, in vuok nawn ding a ni nawh. Ramdang mihai pa nei lo a zuk ti kher a nih. Tiem ro, la zuk kir met ka ti. Amos chu Hmar tienga zawlnei, Isai chu Sim tienga zawlnei. Amos lekhabun a buoipui tak iem a na? Aw Israel, Bethel-a fe naw rawh, Gilgal-a fe naw rawh. Pa nei lo le fahrahai chungchang fel takin rel rawh ti chu. Amen. Isai bung 1-na, in inthawinahai khawm ka luok a suok zo ta, ti nawk a nih. A va ngaisak daw Pathienin. A ṭil thei nawk a, kawlthei in rawk pha khawm voi hni bak rawk naw ro ti lei ti. A rawk nawk dinghai chu pasiehai ding. Pasie le mi rethei le meithaihai in nei po po pe ro a ti naw. Chan an nei ding a nih ti chu, amen. In grep huona mi in lo pha chun, a hnung in zawng ding a ni naw, a ṭil in zawng ding a ni naw. Ram dang mi le pa nei lohai le meithaihai ta ding a nih. Aigupta rama khan suok in ni ti in hriet zing ding a nih. Chuleiin chun a ni Lalpan suok in ni lai khawm, khang khawma vakvai taka mi suok in um kha hre zing inla. Kanan ram in lut a malsawmna in dong pha khawm, pasie le meithaihai chan ding sie ro a ti ni. Deuteronomy bung 24, chang 19, 10 en ka ti. Lalpa in Pathien chu pathienhai Pathien, hotuhai hotu, Pathien ropui tak le hrat tak le ṭium tak el, tukhawm ditsak bik mi nei lo, thamna khawm la ngai lo a ni si a. Pa nei lohai le meithaihai chu fel takin ro a rel pek hlak a nih. Ram dang mihai chen khawm chu fak ding a pek hlak. Lalpan pan um raw se. Hi thil hung suokna zuk hril ka ti. Hei ma ten Pathien zarin Vangai, Hmarphei khu ka zuk fang a, kei tawk tawkin ka hril ta ding chu danglam deu el. Naupang pat hi chawr sawng a zal a hi hin, nuhmeite hi. Kum 6, kum 7, kum 7 vel chu ni ta ti naupang. A hmel a ṭha khawp el chu. A zakuo ṭawp barin thoin an um lal lal a nih. A kawla chun kei ṭhung le hung tho a. Chi thlum hi ka chawi hlan chu tlang rama khun naupang ruol sem dingin. Tukhawm hun pakhat ka la pai chu ti hui. Ka pek a nih. Ṭhung ro, ṭhung ro bawi ka ta. Sikul i kai ka ti le. Ka kai ta nawh a ta. Khawlam i kai a ka ti le. RPC sikula a ta. What is your name ka ti le. An hming hung hril an chu sap ṭawngin. I nu te ka ti le a um naw ta. I pa te ka ti le Rosat a fe ta. Chu lai chun pitar pakhatin i nau dingin mi ṭhuoi ro ti ro, ti ro a lo ta. Kei chun, iem a na ama hi ka ti le, pitar chun, a nu na i thisan a ni kha te, a pa Rosat a fe, a don den um naw hieng kun, chawr sawng a hung zal a, hieng kun a ina, zan tieng pha pha le, pa hung pha le fe ding a nih. Tuiruonga, ruo zu zawr a ta, chu chun, a ti. Tarnu chun lekha khawm a thiem a thiem thei nih. RPC sikul an hawng a, tun chun tawp ta. Ana chu fee nei nei kai nawk ding an ta chu fee ding an nei naw a nih. Chu chun ka lungril a tawk a nih. Ieng learner sikula kai sien la kham nu khawm kha BA first class pass thei ta lien pha. Ieng learner sikula kai phak naw po khu lekha thiem lo nei ram an um el ding a nih. Vangai Senvon ram education khawm ei hril a, sikul an nei naw, an beidong, an khek, an khek el. Tukum khan amendment ei thaw a, awlsam den sikul phunna ding ei ta, policy ei pass a, ieng chen am hotuan an thlungpui ta ka hriet nawh. Chu zo chun naupang pat a hung nawk a, ka ko a, chi thlum ka pek. An le, kan don a, i nu te ka ti le, a um naw ta. Khawlam a fe ka ti le an veng a ti. I pa te ka ti le hril nuom naw, kut hin a nuoi a nuoi a iengin. Chi thlum ka pek a, dam ti chun ka kuan pan hi chun thla ka lakpui a. A le, chu taka mei nupui nu chun, a nu le pa nin ṭhe a, a pa hlak zu dawn ruok thawn a. Khang khuan in inpawl a, zan tieng khawlam an hung ṭhuoi hlak a nih. Aw le, unauhai, ka zuk hrilna san chu, ei rama hin aw, tuhin am ei lungril a lak tak a. Paula hi tirko chau a ni le, Pathien thu chau a hril le, pasiehai chen a ngaisak leiin, Jerusalem-a ṭam a thla khawmin, Makedonia rama thawlawm hung dawla ṭam ṭhangpuina. Ama lem chun dawl hran pangngai le mi kha la, kohranhai khan Korinth ziek tiem inla, thilthawhai tiem inla. Mi thienghlimhai rawngbawlna chun ṭhang nuomin a ngenin an mi ngen a nih. Hlaw tam tak ei hlaw a, lecturer hai lem hi chu malsawmna an dawng bik. Sap ṭawng an hmang po po hi a bun siem inla khawm exercise bu thum bak ni naw ni. Ana chu an hlaw chu nuoi tel a nih. An khat a di mani ka ti. Vawisun nupui a ngaituo to. Chu chu ka hung hawn en tuta ṭum chu. Tu khawmin ka ngaituo pha ka ṭap hlak. Lalpa, iem ka thaw ding a ka ti ni. Ka lungril hung pieng a, Mission to the Poor. Riengvaihai kuoma chanchin ṭha. Isai bung 61 a hril kha aw, gospel chau a ni naw. Riengvaihai kuoma chanchin ṭha hril dingin Lalpan hriek a mi nal a nih. Eini khawm khu riengvai, hnam ṭawp hnawk. Sap tlangval mung zawk hnawk sela vawiin hin ei um ding a. Nunghak tlangval vawiin a ieng po po malsawmna dawng khawm chung thang khawm hi. Gospel leia, mi'n an mi ngaisak leia, sel man ka hmu ni te, Pathien pan um raw se. Pat ang zep sa ka ti Bible, pat ka zuk tiem man. Aw naw ri. Lalpa in Pathien chu Pathien ropui a nih. Mi rethei le pasiehai ngaisak hlak mi a nih. Hnam danghai khawm bu fakna pek hlak a nih. Bible hang en chun, iem a na ei Pathien a ngaisak em, hang tiem ka tih. Tuta ka tiem nuhnung kha, Samuel pahnina bung 9 chang 1 chang 13. A le 10-a pat zuk hril, vawiina ka thuhril hi, don't misinterpret. Ka thuhril hi a naw tieng la naw ro ka hril nuom. Ei thawhai ban vawng ei tiu a, retheihai chau pei tiu ka ti naw, lo ngai ro ṭha takin. Eini ruoi mi thuhril ngai ṭha pei lo, hril sawng chak ei na. A le hin a ti ni ngai ro ei Bible-in. Kum thum kuma sawma pat hai pek kuma hin, in thil ra hmasa po po sawma pat in pek zo chun, lo ngai ro le. Sawma pat chung peng in ta in pek zo chun, Levi mihai dam chu thiempuhai, pastor rawngbawltuhai tina ni chu. Pastor-a indai naw ngawi a, nangin i phing pum ṭeu a i fak zing zing khawm kha ṭha chuong le. Levi mihai peng in ta. Pa nei nawhai le meithaihai chan ding khawm in sawma pakhat in sie hran ding a nih. Khawsak, an lo khawsak thei vena dingin in pek ding a nih. Deuteronomy bung 26. Eini ruoi receipt kohran ei nih. Mi hriet loa pek hi chu rinum ei tih. Ka dem a ni nawh, fai ṭham zuk hril ka tih. Nupui ruol ṭha den ngai ro. Receipt chau i buoipui a. I inkawl, i inkieng, fara rim si, i sunghai tak ngiel khawm ṭhangpui nuom lo ei um ei tih. Nang ei reng ka ti nawk, ka hriet zeu zeu. En ro. Fai ṭham. Fai ṭham ieng tika hung. Khasi rama revival hung ṭha hming ka zuk theinghil ta, ka notebook pat ka hung chawi naw a. Mairang revival a tlung a inthawkin Khasi nupui pakhatin handful of rice hung suok a, fai ṭham hung thaw a nih. Ei ur deu deu a, lawm em em, fai ṭham a ṭha khawp el. Pu Ring hun lai khan, DSNE lai khan, fai ṭham ti loin, Lal Isu inthlungtir thawi tiu a ti ni ka ti. Bu fak zat a no khat sie ding, in tak ei ti ni aw. Kei khawm 77 kha rawng ka bawl hmain Mizoram headmaster ka va interview. Ka hung tlung khan Pu Remin finance director ni lai, finance campaign Hmar Venga thuhril ding mi ruot a. Ka hril ding chu faiṭham le thawlawm dang dang a nih. Jacob Nukawla faiṭham ka ti le, aw ta, e, ṭha den ṭham rawh, ka hril zo hma khan ei bei ding ka ti. Flex bura khan ka ṭham nget nget a. Hne ka tum reng reng ka subject kha. Isu an tlungtir khawm hi keini khawm. Isu an tlungtir chu ngaituo unla. Ni khata no hni, zantieng le zingkar no hni chun kum khata chun no 730 a ni chu ti, a um sa a ni chu ti. Kei nawm Lalpa ropui sien la, vawisun chenin Isu an tlungtir kan thaw a. No 730 hi kum khata kan pek a, kan hmasawn chuong naw mi Isu an tlungtir chu. Isu an sun bua fak nuom le thu ran ni ta. Ana chu ka dem a ni nawh. Lalpa ropui sien la. Lalpa ropui raw se aw. Iengkhawm ka nei le. Neu lawm le na sawn. Meithai le bufai. Harsa zuolhai sawn aw. Lal Isu kan mikhuol nekin Lalpa zarin sawnghai saw ka pek rawn lem. In chapona ka hril a ni nawh. Ṭhenkhatin no 2000 Presbyterian thaw ku ieng tan thaw am a ni ka ti. Isu an bu he ngei ka ti pek. Thaw ro ka dem naw. Kan veng lem chu kum nawk chu quintal inchawng ka ta, November a sung lut tawp ka ti ka ti. A poi naw. A ṭha. Quintal 60 khawm thaw ro, Lalpa ropui raw se. Pasiehaiin chan an nei ka ti nih. Pasiehaiin chan an nei. Pasiehaiin chan an nei. Harsa ngawi ngawihai ei hmu changin. Ei zakuohai khun thiem naw mi an chang a nih. En ta, nang zakuo ṭha deu i nei a, ama kha en ta a ti hlak che. Chun Lalpa in Pathien hmaa in thu mi pek, Lalpa in Pathien, Lalpa kuoma chun in an ti a nih. Lalpa, i mi thupek thaw ding i ti po po angin kan thaw vawng a. Kan sawma pathai chu Levi chihai le pa nei lo le meithaihai dam kan pek a nih. I thilpek chu iengkhawm kan bawsie naw e, kan theinghil bawk naw e, Jehova. Deuteronomy bung 26. Lalpa inpâk um raw se. Kanaan ram an va hluna san kha maw, pasie le meithaihai chenin chan an nei ding a nih a tina. Chuleiin tu an ro, tuhin zuk hril ei tih. A ṭha naw ti ngai naw la, ka lungrila lang sel mat a hril ding renga Pathien mi pek a ka ngai lo. Headquarter a ni ti. En ro. Ram thim ei ta, tangka po po ei pek a ṭha, pe ro, pe ro. Kei khawm missionary ti lam ka chawm. Pek ding a nih. Sikul ṭha ṭha ei ta, Kisawnga khawm ei thaw a. Hun dang dang ei thaw a. A le ei ram khu zuk en ta u. Talana khun beiruol ei thaw a. Bible tiem thei lo iem ni zat an um a nih. Ram hnungsawn ram an ta. Pastor-hai thla tin ei hlaw ei lak lawm um. Pastor-hai thla tin ei hlaw lawm um. Kohranin an mawphurna chun mi thaw hne khawp el. Hlaw ei lan lak. Harsa khawmin. An le, eini rawngbawltuhaiin mi pasie le pasiehai chan ding hi ei thaw ve. Damnaw tam tak thingtlang an thawn a nung a lungsiet um em em. Ṭhangpui ngai em em. Tienlai Sielmar-in headquarter-a, tienlai chu assembly dang an thaw ngai lo Sielmar-a. Thingtlang ka chu fel papui pat tienlai naw, tulai chun ta naw, kum 30 hma khan, 40 hma an ta. Beiruol ei thaw te kan chu fel a, mi pakhatin, "Eu, tuhai hi a lawm an um e, Sielmar ei fe a lawm an um a na chu aw. Assembly ṭin chu thaw ṭan ni na, ticket inlak tan mi ti nget nget el a nih," an ti chu. Um sawt an ti an ti a ti chu. Chuongchun mi dem naw ro, tu mana i tina ka ta hril nuom der naw. Ana chu ka hung tlung a, kan don don a, kan don dawk tho. An pasie deu khom ni naw ni. Nupui tam takin an zakuo dit naw hai an lak kham a, an pasal siu hai an pek a. Tulai chu kan nei po po kan pek hung a nih. A nang khom ei dit naw ni ka ti. Duhtawngin hme hme a zan tieng hme ṭhing. In pam a um ei pan tlang hai chu pe ro ti chu. In pam le fatala. Mi tam takin mi numpui a, aw, Mizorama ka va hmu, ka lung a se ta lo um a nih, ka lungril a tawk a nih tulai chu. Bu hang fak a, a numpuihai chu kawtkhar bula bu ṭhing le hme an pek. Ui nekin a vai an inhawi an ti mani ka hriet. Unauhai, iem ei la thaw ding vawizan hin kohran. Chungthangin mi po po va ṭhangpui a hril ti naw ro, ka thaw nawh. A ra chu. A tawpna hmangaina a ni ti. I thaw, i thaw thei naw naw. Hmangaina i la nei am ti nei suktawp ding a nih. Amen. I lungrila khan an sip am? Sawma pat pe naw mei niu ka ti nawh. Ei nei po po Arunachal ei sung lut vawng a. A le ieng dinga Hmarbiel le Vangai khawng lawm lawma lungsiet um am? Kei MLA khawm ku thaw ding hriet naw ta lua. Mipui hmangai ta lo MLA, mipui hmangai ta lo MP, iem ei ṭul a? Nangni lem chu MLA, MP khawm in ni chuong an um zie ka hril a. Unauhai, aw. Ieng dinga Modi hi mi'n an dem am a na? A lien lienhai'n an sawr a, a hnuoihai'n an sawr naw ning hriet. Rahul Gandhi-in a khek pui pui khel ni lo a. Tuta ṭum United Church Forum an ti, EFI ka um laia, India ram a suknuok dan leia, Catholic hai leadership-na a indin a um a. Chu eini rawi nekin Catholic Father hai, Archbishop hai chun, tuta ṭuma election hi ei constitution save ei tiu, Christian haiin ei sin ding a nih tiin an hril a nih. Chu chu BJP-in an thei ta em em a nih. Politics an nawk a hril. Tuta election hi mei meiin. Hmarbiel khawm ka ten nawm, nangnin election tawm nin thawm in em ka hriet nawh. Vote thlakna dingin 10,000, 20,000 in lak a, a hnungin MLA, MP-in a mi ṭhangpui naw ti naw ro. Kum 5 dingin installment-in in lak zo ta ka ti, ka ti pek. Khel ni lo a. En ro, tu kuma nasa takin a naw zo ngai naw ro. Bangladesh-a crore 1 neka tam Hindu Bengali an um a nih. Khu po po khu North East-a hung thun an tum a nih. Kum 6 an ni pha le Indian citizenship zuk peng a ta. A tawpa chu eini rawi khu hi a thlawm lem ei ni ding a nih. Chuong dam chu Delhi-a ka zu fe khan ka zu hmu dawk a ni chu ti. Iem a na ka zuk hril, politics an naw, pasie hmangai ang deu an ngai an ni chu ti. Christian sukduda. Tuor India rama hung hai khawm citizenship pek ding tiin, Citizen Amendment Bill-a khan an ziek a. Christian sukduda leia hung zam ei um ngai le, ei tuor an lei umna hmun ei tuor tawp a ni le nih. Pheikhawk nawr hai chau hi BJP vote lo ding ka hril vawng a ni kei chu. Politics an ni kan naw. Ei ram iem? What happened in India? Eini rawi buoipui a chin. Pathienin khawvel pumpui a buoipui a nih. Pathien nau chun India ram khawm hi ei ta a ni chu ti. Pasiehai hmangai awm takin an thaw a. A hril an hmelin ka zuk hril a nih. A le David en ro le. David-in iem a ta? What else to do? Iem ka thaw ding a la maw ti zuk ngaituo a. Samuel thawn hnina bung 9 chang 1 a inthokin 13. David chu a umna hmuna um ta, lalram a cho ta. Inhawi deu a um an ta. Mihriem chun inhawi ei ti pha chu mi hriet fuk naw hlak a ni chu. David chun iem thaw ding a la um aw, ka thaw naw ti zuk ngaituo chun. Saula sungkuo a la dam an um am aw a ti ta. Ziba ko a, Jonathan a siehlawpa chu. Ziba, Saula naupa, Jonathan naupa hai sung hi a dam an la um am? Ziba chun, Pu, pakhat a um a, Mephibosheth a nih. Ama chu a ke khing hni hni an bai a nih. Ziba va ṭhuoi ro. A va ṭi awm de aw, a pu le hmelma an ni kha ti. An hung ṭhuoi a. Ang ṭit em em chu ṭi taluo ni ding a. Pu, ui thi law ka nih, ui thi law ka nih. Ṭi naw rawh. I pu mi thaw dan reng reng nangin i tuor ding a nih a ti awl a ni chu ti. Eini lai man ei chin lai mi hmusit deu khawm ei la theinghil naw ta mi te. Ṭi naw rawh, Mephibosheth. I pu lalram ka pek kir che a, lal dawkana bu fa tang i tih. As! Ka ina khawm ti sien thu khat lal dawkana. Insang tak pan mi ang naw dawkana bu an fak hmun khat ding maw? Ku chu ni Pathien lungril, amen, hallelujah. Ku chu ni ka lungril ang put, Jesai naupa ka hmu ta a ti chu ku chu ni. A khawsa thei poin Paula. A rethei le pasiehai nuizat burin ei hmang ding a nih. In hmang ka tina naw, ka lungril sip liem ka hril a nih. Tulai hin nasa takin ka lungril. Aw, Lalpa zarin kum 20 rawng ka bawl ta. Ei kohran dan lem chun December hin thangsuo puon ka sil den ta awm a. Poi ka ti le. Ka lawm a nih, ana chu ka ngaituo chun. Aw, khai. Voi thum a hril a nih, ti hman ro Bible ka bung 9-na khan. Ziba, lo inlet pek rawh, sinthaw pek rawh. Amiruokchu fe ta naw ni, lal dawkana bu fak ding a nih. Has! Zan tieng chau ni lo. A dam sunga zuk fak el ding chu. An hmel ak chu khang hmu, khang hmu. An naw le, an phui but chu ni naw tawp a tih. Vawisun khan Bible College-a in bun mi fakpui a. Pu Chungthangin kelsa du tak an an ta, kan lo lak an an ta. A ni ngei, Imphal en man chun chawk ruol an ta naw, ser a 800. MLA, minister le contractor hai chan an fak a nih. Eini chu an be rei rei chau ka hriet an ta. An ri ret ret ka hriet ta tieng deu khan. Inchawk ruol an ta le a chalsa chu. A puisa chu sa 700. An mi hmepui a, van hoi ta aw. Ei hlim taluo chu naw, ei inṭawng bat nuom el. Vantirkohai khawm Abrahamin bei phit in di chi le kel te sang pek khan chu Sari nau nei ten ti dawk phut el a nih. Mi'n an mi thaw ṭha in chu chu eini bak bak ei hril el a nih. Inhring in ti ka hung tir ka ti. Kelsa thlang thum chau fak a, tama tam hril dawk chu ka nuom bawk si naw. Hmangaina a nih. Ziba fe ta naw ni aw. Lal dawkana bu va. Hi na Ziba. Saula lalram le a sunga mi popo kha Mephibosheth pe kir rawh. Kebai an ta, mi'n an nei nuom naw, nunghak ruol an dit naw khan inchul an ta chu. Chu lem chu Bible an ziek naw. A um dan ka zuk hril. Hei ha, ka ruol dit takhai. Ieng hi am ei la thaw? What else to do? Ei kohranin thaw naw ram ei nei ta naw ti ro. Kei second hand hi ka demand naw a chu. Iengkhawm ei buoipui naw, salesman-in ei lam tung po po second hand a nih. A ṭha, thaw ro, thaw ro ka dem naw, a zawrain mi hal rawi an ti. Kei khawm ka dit a nih. Ana chu naupa tlan bang hung kir kha, pan puon ṭha tak a ti kha, second hand ni ka ring ṭhak naw ka ti pek. A ni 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 ro, a ṭha naw ka ti naw. Ana chu tulai zak hi Delhi-a ka zu fe a. Graduation nia hak ding ka ta ka hung chawk a, ṭhat dan a mak el. Ṭha ta lawr se ka ta ka hung sawp le zawi pha ni chu ti a va poi do. Second hand bawk a lo ṭha nawk a nih. Lal dawkana bu fatang a ti. Hallelujah. Rengkai Zemalsawm a pa thi ni khan an laibunghai zotehai a ngir a. Vawisuna mithi upa Aiṭhiengin thaw ding a mi ti ka hung thaw ding a nih. Ei nan en ṭhup mi khan. Hieng hin a ti a nih, vawisuna upa pa thi hin. Hieng lawm lawma ka monun kum tam tak el ka ek ka zunhai an thel a. Tirdak um reng reng hre loin a mi thaw hi. Ka ruong chunga hung ngir la, puon hung insiltir rawh tiin a ta. A monu chun hung ko a, ṭap pumin. E, ku kha mo lawm thlak a ni chu ti. Ieng ieng an thaw dawk hman, ieng lawm phawt a. Unauhai, vawisun ni hin Lal dawkana bu fatang ei ti, a va ropui de aw. Eini chin la Mephibosheth, in ding bawl ei ta ti naw, a fe hmang a phal ta naw. David in ku kha aw, riengvaite run a nih, hallelujah. Eini chu in chu mi lien mi lal deuhai in a ni ti. Isu kuoma, tuin Isu kuoma, kar a hung sien la, flag kar le sipai hung veng hai sien, hung suok rawh, kui Lalpa am a ni ti hai sien chu. Hallelujah, ni ngei naw ni, ama ku ka zui a nei ti ding sawn naw. Ana chu an sawisak ni ang khan hung sien Isu hi. Hung suok ta, kui ni Lalpa chu kan man ta, kan vuok hlum, kan hemde ding ti hai sien la. A chang a mei um ding. An lalna hmuna khawm, an lalna hmuna khawm, an rienghai an Lalpan pan um raw se. Ei Pathien min hmua sakhuo biek dan indik tak chu iem a na? Pasie le meithaihai an rim sik laia kan le hi khawvelin thieng naw naw kai lo an siem a nih. Tulai chu cheng 10 khawmin hlutna nei ta naw, inflation. Cheng 10 man a um ta naw. Cheng 10 hi biekin a hlu tak a nih. Ei la thlak a. Iengkhawm a man ta naw. Chu laia kutdawi pek chu cheng 10 um tam ta lo, cheng 2 hieng pek. Unauhai, nangnin ka phing a ṭamin fak dingin mi pek a. Saruoka khawmin puonin mi pek a. Damdawi ina khawmin mi kan a, lung ina khawmin mi kan a, an ti. Lalpa, iengtik am lung ina kan hmu che a, damdawi ina. Iengtik am saruokin kan hmu che a, phing ṭam dangcharin kan hmu che a, la ti kan ti. Hieng mi tin tak chunga in thaw hi, mi chin tak chunga in thaw hi, ka chunga in thaw ning a ti. Proverb bung 19 chang 17. Mi pasie lunginsietu chun Lalpa an puktir a na, a thilthaw ṭha chu ama chun pe nawk a ti. He that gave to the poor lends to the Lord, and he will be rewarded. Mi rethei ṭhangpuitu chu Lalpan puktir a nih. Isu'n ei pawisa mi puk ding ti sien ei va phal awm de aw. Hun sien la vawizanin nau dit takhai. Ei ram hang en ṭhang ei ti ve, ei ram en ei ti. Kei khawm tuta ṭuma tlang ram ka zun sin hin. Mi an thi pha le mithi ruong chunga ei mitthli ei seng a. Mithi ruong chunga mitthli seng a ṭangkai chuong naw. Mi dam la siem ṭha thei dinghai chunga mitthli seng ei tiu. Amen. Ṭangkai ta lo ei ṭap khum a, banga nu ṭap ang el a. Pa pawtin banga nun la to ro ka khatin ṭap ka ti ti tieng a deu. Chan an nei mi. Ei nei po po ra thei hai zinga suong ei ta, ei lo hai zawr ei ta, sem ei tiu ka ti naw. Chan an nei ding ni ka ti ni. Zakai liem a ta piengthar a piengtharpui chu. Ka sum zat ve Pasie kuoma pêng ka ta. Ka hlep a um a ni chun, ka hlep che ti naw ni kha aw. Zakai hlep ruk ruk nei zuk intum el a chu. Pawisa chu hlep ṭhak lo, mani thawkna, ṭha taka thawk lo khawm hlep a ni chu te. Ka sum zat ve Pasie kuom pêng ka ta. Hi sermon hi tuta Delhi-a. Minute 1 chau Kuki worship-a. Pathienni khan ei kohran chau rawng ka bawl naw. Ka fe lo hriet leiin hnam dang dan mi ko a. Ni khata vawi li thu ka hril khu chu. Ka mit a rin ṭal. Chu thu chu ka zuk hril le pastor pa ṭap pumin a hung suok a. Aw, kei ding dinga mi retheihai hre phak lo am ka ni ka ta. 5000. Ṭhangpui ngaihai ṭhangpui ding ka pek a ti ni. Hi hringin ta ka nina hun dam naw nuom a, lungsiet um tak a nih. A hung inlang vawng vawng el a. Kei thaw ṭhat a ni naw. A nu hung a infal a ka zuk pek a, thlalak ka zuk thawn nawk a ni le. E, Pu Chungthang. Hieng chen rawng ka bawl ta chu kha nia ka lawm angin ka la lawm naw. Ei hlim ta naw, ei lawm ta naw, ei ti khawm hi kohran ei thaw ding, ei thaw ta naw lei a ni chu. Chuleiin chun unau ditakhai, vawizan hin i kawla mi an thi, tlanna muona nei lo. Kei khawm Lalpa zarin kum 24 sun ka topic thleng ṭhak loin sandamna thu ka hril a nih. Sandamna hi poimaw tak a nih ka ti a na chu unauhai. Sandamna Paula theology ka zuk en a. Mi retheihai kan hriet an nuom bek bek a nih. Chu chu kei khawmin thaw ka tum a nih. Amen. Chuleiin chun a nih. An lalna hmuna khawm, an lalna hmuna khawm an ringhai a theinghil naw. Nang le kei a ni naw le. Tu ham a na mi rethei nei thai zuk hril ei tih. Hril sawt ta naw ei tih. Meithai tam tak chu pasal an nei naw, manela meithai an ni naw. Nuhmei pasal lem hi chu meithai khawm an um thei naw. An nei nawk pei tho a nih. Pat pan kum 80 an ta a, an suk tlangval a, lukhum kha min hieng ding tlangval an ta ka tingin a sin a. Pu Neilur mi hril a nih. An khuo kan hang leng a, la, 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 hei tia tin. Meithai a tim thei lan naw kha kha. Pawisa hau em em. Pa nei naw le farhai po po i nei po po pe ro ka ti naw. Who are the need? Tu ham an ṭul a. Meithai ni lo khawm. En ta u, Bob Pierce-in Vietnam War-a tama tam farahai, motherless, fatherless ang hmu a. Iengtin am a ta? Pathien lungril sunthlengtu chun ka lungril khawm sunthleng raw se ta. World Vision an din. Compassion um a, eini khawm khawla am an le. Cachar tieng compassion ei thawna tuta. Ei mihriem pa an hung suk bo a ni te. Ka ha kawla zani tu khawm kuin. India rama hin 16,000 Christian haiin foreign pawisa ei hmu theina tuta in pak, in mihriem pak un a suk bo a nih. Hming sam dang. Compassion naupang phing ṭam dang char e. Saphai chau pek khai. Saphai chau pek den le ei thaw ding hril ka ta tawk kei ka ti dan chun. An le ieng dinga talana mi rethei em em nu le pa nau. Tuta Vangai kan fe kan Reverend Alan Thik i, a lungril a tawk ni dina. Pate an ta, naupang hieng zat lekha thiem lo el ding chu. Pastor-in zu um lang, sikul hawng lang ka nuom a nih ti chu. Eini ruok khawm A O B chaw D a inchuk a, Bible ei tiem thei a ni te. Kei lem chu Bengali kum thum ka zo a. Bengali zo a, A kha pawl li-in ka ṭan a na. Thla khat A B C kan chuk a, pawl li ka zuk lut chu. Tu chena sap ṭawng ka thiem thei nawna san a nih. Ana chu Chungthang hi lekha lo thiem naw sien. Vawisunin Chungthang hin in hmu ding a. Pathien hmangruo ding chun inchukna hi poimaw ni chu ti. Kei ka ti dan lem chun. Young Learner Sikul-a ka hril a nih. Hauli'n, seat 20 mi retheihai ta ding kum nawk i sie ding a nih. Daniel, Sadrak, Mesak, Abednego kuo aw, nu le pa bo. Sala an tang an ni tak a ti. Pathien hre khawm an le India, Media le Persian lekha thiem dingin an chuktir am a na. Missionary dinga an chawm an le lekha an chuk ro, varna thiemna, Kaldai varna. Kha pathum lei khan Israel-a changkang Lalpa'n pan um raw se. Ka ti pek a nih, ka ti le, hriet lona thaw raw an ti. Mi 20 chu tuhin entirnan. Nangin naupan pat sawm rawh, a fee tum rawh. Nangin tum rawh. Ti ding hi ka hmu raw ni la nih. Chu chu ei thaw ding ka tiin chu ti. En sin ei tih. Ka zu hmu a unauhai. Sentiment a tawk leiin ka zuk hril nuom naw ni. Aw, ka zuk en a kei khawm aw, ka chin lai ka pa'n a mi thisan a. Hiengte hin ka um a. Tak tak a zuk hril la kei Pu Rochung Pu Daite kha. 65-na hung a. Hla pawl ka ṭhuoi a ni chu ti. Paijama kekawr ka la bun a ni aw. A dang um lo chu. Ṭinin tuola Muolhoia chun Reverend Thansein introduce a mi thaw le Pu Rochung khan a mi kuo a. Khawla um mi na ta, Zinam a ka ti le. Zinam tui ka dawn ta, Zinam a kan sil ta i hriet ta. Kan zak ta lo ngaina Pu Rochung khang laiin chu mi ei ngaisang rap thlak kha. America ka tlung pha le hung ngaituo kai che ta. A re vong vong ta. 65-in cheng 70 hung thawn a. Thla tin ka fee chu cheng 5 na. Mi na bu sung. Tui chawi. 67-in Manipur-a ka hung lut a, cheng 40 chau mi chawm nan. Hi ka u Thlirhai, ka u Bawihai in lo um a. Kohran a hung buoi khan Chungthang kuo to ṭawk ṭawk ding ieng khawhri am a tawk buoi an ti ding khawpin. Ka ṭawngṭai vang vang le u Lalngaisang kan ṭawngṭai le. Daniel bung 3 chang 17 hung inlang a. Pieng chu nei kohran en ka zuk um ta a. Kha lai khan a mi lunginse ding an lo um nawk pei a nih. Lalthakim nu kan ti hlak a, Pu Lienmanga nuhmei khan. A hu zawng khawm ni loin kei thingtlang an hut an hut kan nei. Vawk til mi la pek rawh ta, ka lak pek le cheng 1 a mi pek. Kuo chun pentui kan chawk a, thla thum ka ring a nih. Chungthang hi vawisuna in hma ka ngir kui. Mi rethei hmangaituhai mi hmangaina le a ngir Lalpa'n pan um raw se. Nang a hlingsa hung suok in le. A varsa hung suok in le. Tuhaiin an hmangai lei chen. Pasie chu ek duran thawna tung ding a. Mi lien ai lai an chungtir a nih, hallelujah. Chu chu Lalpa'n a mi hmu le, I have obligation now. I'll go on, go on, go on. Preaching about mission to the poor. Ei kohran ei thaw ding a tam ta lo ni. Tuhin Pathien rem a ti le Senvon-a ka zun zin nawk ding a. Ka zun zin zat in mi thlin. Lalpa'n a mi hmutir chu Chungthang. Mithi tahai chunga i mitthli seng nekin, mi dam i hmu zinghai chunga hin i mitthli seng rawh ti chu Lalpa'n pan um raw se. Sam ziek ka tiem le, Lalpa, ka mitthli hai aw, I saidawi um a khan i lo sie naw maw? Hallelujah. A tawpna taka Pathien hmangaina naw chun mi ei hmangai thei nawh. Ngaidamna khawm khu aw, ei hmangai naw chun ei ngaidam a chu ei hriet zing el. Bank-a pawisa siang deu a nih. Mi pawisa inpuktir a pung um ang el a nih mi ei ngaidam naw hai. Ka ngaituo ṭhalai in tam a. Ei hmangai chun nunghak tlangval khawm khu aw, ngaidam rawh ti ngai le. Zawnga, a zuk ti kham khu naw. Ti le. Ei hmangai hai tuta hnung chin bet a naw mei ni ti hi. Tuta inthawkin a tharin thawng ei ti ti nang char. In va man daw chu lai tak se. Acha, thik thik chalta hai. An dik ti. Pathien khawm hi maw Lalpa, en ta u Peter dam kha aw. Piengthar chauh hun tawk le thlarau baptisma chang ve ṭul a nih. Peter khawm a piengthar chauh a Isu zui khan zuk en ta u, a khup a thalin an hlum el a nih. Pentecost ni hnung khan Peter-in inphatna hun remchang a nei ta le. Kha ma po kha chun phatsan nawng kai che ta, voi thum an phat, ar voi thum kha voisun. Sukharna rawl ka ti kan hriet. Leader haiin thil pat ei nei ding chu. Awaken call. Amsterdam-a kan fe lai khan. Dar 8 a chen ve khawmin nisa la hla lo a ni chu. Kei ka sana kha, India ta ta kha ka sie a. Ei zuk zal chu 12, eini tieng chu ei mit hmu thei ta lo. Anni tieng zuk zal cha khan. Maiin an hung puong a, awakening call. Thlarau chun tisa dona tieng an hawk hlak. Tisa chun thlarau dona tieng an hawk hlak. Tu mi ṭhangpui ding an hung ti chu ei cham lo nei tho nawk a ni chu. A mi sukhartu an um naw hin ma khatin ei har zo nawh. Ṭhuoituhai khawm khu, David khawm khu kha va khik har naw chun, Elija zawlnei ropui mei ko hrapa khawm kha, vantirkoin zuk khik naw se la har naw ni. Thlipui le meipuiin a nawt leiin a hung har dawk a ni kha. Rawl dam dei le. Chuleiin chun unauhai, Peter kha zuk en ta u. Isu a tho nawk hnungin ngaman a lo fe nawk el. A lawsamna khu kha awakening call a ni Peter. Hlawtling sien la kha lai am. A len put a ta zam el ding a nih. A lawsam po le Pathien a ko rawp el a nih. Ei lawsamna um Pathien par um raw se. Rawngbawltuhai aw, kei um ka tiin thu ei hril hin nasa takin a chaw. Harsatna bo ei um chuong le. Chuleiin unau vedan ei hmangaina sukthar ei tiu. Mihriem khawm ei hmangainain mi ngaidam rawh ti ngai naw aw. Silmat Robert High School ei indin a, ei hung buoi a, si taka zu kai pei um rak ta naw. Aisai phawt phawt chu taka nau inkaitir ding an hang ta. Kei PU Science ka hung zo hlim. Iengkhawm la hre ro khan, Pu Khawlkung Principal, Headmaster, Education Director, e Chungthang nang khawm in chawl sung hung thaw rawh ta ka hang thawk. An hoi dan chu hlaw khawm pek a ngai le. Nunghak tlangval ruol hoi hlaw ne le ni. Vara MA Aizawl-a pass aw. MA hung zo hlim tlawm ngai. Class a lo lak a, nunghak pakhatin, "May I come in, sir?" a ta, nunghak hni ngai naw. A va rei ta aw. Pi Zen hai rawi ni te chuong lai chu ne. Pu Rem khawm khu hmu pha ni te. Pu Remthang hai rawi. Silman College-a ma puan hung ma vong. Khang lai kohranin nei ei nei le. Tu khawm en ro, inhmangaina ngawt naw chu tu iengkhawm bat naw ro. Hallelujah. Ei inhmangai ta naw pha hin chu inringhlana le ngaidam nawna khu hi a kuin talin ei put el a nih. Ei hmangai deu haiin an mung dem hi. Inhawi ei ti nih. Ieng lei am a na, a la hmangai che chun a dem che khan a naw ni chu. Chuleiin chun unauhai, Lalpa hmangaitu chun mi rethei hmangaina hung ṭhen, van hmangaina tuipui intlin, Kalvari-a hung luong khan ka velin a mi chim a nih, hallelujah. Kei ka velin a chim chun ka kawla mihai khawm a chim a nih, hallelujah. Kei chau Lalpan chungtho chau malsawmna tinrengin mal a sawm a. Pasie le meithai le mi rethei le mi neinawhaiin ṭawl ṭawka an um ding chu Deuteronomy-in a phal naw hun sien la. Kanan ram in va lut pha chun meithai le pasiehai chungchang in rel ṭha ding a nih. Nangni khawm Aigupta rama suok in ni kha. Grep ra le olive in hlo chang khawmin, bu in chik khawmin a vawi hnina chu thaw ngai naw ro. Khanghai kha pasiehai chan ding a nih. A rengin i pek dawk lem chu ṭha ta ka ti chu chan an nei am? Chan an nei ve ding a nih. Hi receipt a um naw, receipt bo a nih. Fai ṭha ma lawmman pakhat i lak a, no 5000. Mi retheiin no khat bek a chang ve. Presbyterian lawmman la nuom leia quintal-a sung ding an chuong le. Chu nek chun retheihai kuoma ei sung a ṭul a nih. Presbyterian khawm sung ro, poi naw. Khawm ka naupan dawr a thaw a, zan tin Lalpa zarin. Dar 9 chen vein ka um naw khawmin phone-in hung thawn a. Pa chu zat vawisun kan hmu nih. A pung chu zat a na, sawma phat chu zat a nih. A hisap an tak ei ti, ti mei mei a nih. Ei nuom tak tak chun hisap an tak tak. DM College kan kai lai kan ruolpa nei ni chu ei rethei tawl chu. Nagai khun vawksa an hau a, room-a hin vawksa zawr a, a vawksa chu hieng ruol ruol Tangkhulhai chun pasari a sie a nih. A roommate pa chun a fak chak em em, pakhat a fak hlak chun a hriet ding a na. Kha pasari kha pahni hni nan suo a, 14 an ta. Pasari a fak a, a tlang chu a la kim rap. Tangkhul pa kha hung a, aman a hril a nih. A sa khang tiem a, tlang a kim, a chin ta si. A roommate pa kha i fak amanih ti ding hlak chan naw. Lekha tiem te hlem ka thaw a ten naw, kar po le mei. A tlang kha kim bawk. A kim naw ni sien la case thaw thei a na. Monitor kuoma report thei chu ti. One, two, three, four, five, six, seven. Mengte fak ni ding hlak chun an thler dan kha an ang chang. Awle unau dittakhai. Christmas ei ti khawm khi riengvaihai en ro. Sielmat Christmas ei thaw khawm a ṭha tien lai. Chu zat kha zat chu pe raw se ei ti ngai naw. Keini hun lai inthawkin. Iengzam ei pek khawm ei hre naw. Biekin khawm ei puong ngai naw. Ei unauhai hin aw Christmas hi an thaw a. Bu fak ding tawmin hming an lam a. A pe nawhai chun lo zam vawng hlak a nih. Vawi hni ka tuok ta. Lal ruoi ṭhe ding chun pasiehai chan an nei naw nih. Chuleiin unau ei awluk suk le nei tiu a. Lalpa ta dingin ei ram khawm thlir zing ei tiu a. Ei kohran hin mi hnuoihaiin chan an nei am? Tam tak chu an ṭhat lai po hun ei chawimawi a, an thaw thei hun lai. Iengkhawm an thaw thei naw phain chu maw. Santinghai Sunday School thaw ang a lei ni ding a nih. Chu ni naw raw se. Min Lalpa ta dinga an lo thaw kha theinghil ngai naw. Bible-in remember, hre zing ro. Lalpan a thu tak ei renga ta dingin malsawm raw se. Amen.